Now I would like to start the seminar on prophecy. Please open 1 Corinthians chapter 14, verse 1. Follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that ye may prophesy. Today we are going to study chapter 13. The prophecies which does not fulfill, even though coming from God. If a certain prophecy comes true, fulfilled, then it is we can confirm that it is coming from God. When we started the church, we were living in Kokubunji. There came a man selling a fire extinguisher. He warned about fire, and he said that according to the regulation, one household must buy one extinguisher. My colleague tried to buy one, but I said, no, don't buy. The fire department will not come around and to sell the extinguishers. Then he got upset and he went away. And a little while, be careful about fraud, false man, false fire department officer. And I think it was a good idea to sell the fire extinguisher, but it was a fraud. Satan tries to deceive us. As for charismatic things, as for healing, we put a hand and pray for healing. And cults, they also try to they put their hands on the person and pray for healing. So looking at that, some people say that looking at us, they say it's just like such and such cult. Shoko Asahara, there was a photo of Shoko Asahara being put on the cross. They use the Bible and they try to deceive us. And the New Age has a positive thinking. And it's just like a step of faith, in the confession of faith. It's very close to it. Satan tries to deceive. We shouldn't be deceived by him. Looking at the works of the Satan, many people get confused. Mark 16, if you put the hand on a sick person, he will be healed.
So putting our 信仰 hands 心があ on, る部 on 分 the と言ってる person んですが、 and これ pray は神から来たこ for となんで healing, すね。 this で is また coming from God. クリスチャンはですね、目標をしてますから、 And the あれは Christians know 僕 the は予言を聖書から主張 Revelation, Must book of be. Revelation. でもこれも神から来たことなんですね。また神から来た It's ことの coming 信 from 仰 God. 告白もね、 And the 信仰の confession 歩 of みっていうのは faith comes from God. ニューエイジに非常に似てる。 It's close to, looks like a new age. その似てるところをこうついてきて、そして惑わすっていう、こういうことがあるんですね。である時ですね、私はアマゾン川に行ったんですね。 I went to アマゾン川に行ってみてちょっと感じたのはですね、 Amazon River. 川が違う。 The river is very wide and large. あんなすごいの見たことない。 I've never seen a river like that. It's kind of like a lake. ガソリンスタンドがあるんですね。 And there's a gas ガソリ station. ンスタンド見たことがありますけど、船のガソリンスタンドなんて見たことない。 And it was my first time that I saw a gas station for ships. これはいくつもあるんです。すごいな。こういうふうに思いました。でそうしましたらですね、ちょうど、中州みたいなところがあって降りたんです。 And there was a small で island. そしたらお土産物をこうなんか売る人 And が there いて、 was a man selling the 生物のぬいぐるみをね、大体今したんですね。で、 souvenir. ここに来たからね、ちょっと触ってやろうかなと思ってね、触ったんですね。びっくりしてたんです。動いた。で、それは And ね、 there came ぬいぐるみじゃなくて生物のぬいぐるみよく見たら stuff 本物 of だから私、偽物ばっか見てるからですね、本物が分からなくなっちゃった。 I was looking at the false 神の手紙に残ってるっていうことをね、それを覚えておいてください。それで、じゃあ、本物を見分けるためにはどうしたらいいかって言いますけどね。 what is a まあ、 good 新井 way 先生に言ったんです to よね。新井先生が言ってることをこの部分で盗んでる。新井先生の言ってることをこのまま書きましたよって言ってね。死んじゃえば私ですから。承伝してますからね。人間的に考えたら、いろんな偽札をですね、 humanly speaking, it sounds like a good idea to study various cases of false bill. The better way is to study the genuine 聖書、 bill. 神の働きをしっかりと我々はですね、確認し、そして対応するならば、何が偽物かよく分かってきます。 If we study the works of God and the Bible and spiritual, if we study them very well, we would know, we can tell the truth from the false things, true things from the false things. Very interesting thing about prophecy is that prophecy is coming from God, but it does not fulfill. The basis is to think that the prophecy that does not come true, they are false prophecy. Prophecy of Jonah. Jonah prophesied that God is going to be destroyed. The city will be destroyed by God. In 40 days. This was the contents of the prophecy. But the people in Nineveh, they
repented. 滅びなかったんですね。 And God changed his それで mind ヨナは頭を下げ and た。 God did not これは1ケース目です。 did not で、このケースは何かっていうとですね、 destroy the people of 裁きなどの予言が来る場合に、 people of 対象 people となって of いる人たちの Nineveh. 悔やみためちゃった場 So 合、 the prophecy of 条件がある場合はもちろん、 judgment 悔やめたら、 will not be fulfilled 条件のない場 although 合に it's も coming ですね、 from God. 悔やまれた場合には、 There was こ a の、 repentance. 裁きが起こらないということがある If ん the ですね。 people repent, ですから the judgment does まあ、 not 滅びる occur. のってこう予言が出たとしてもですね、その対象となる人たちが悔い改めた場合に、この、現象が起こらないということですね。それが起こることによくある。ニネベのケースはそれです。 Case of Nineveh is this 第二に何があるかというと、 this type. ニネベに行ったのは The second thing is warning, 警告の予言、 warning, prophecy of a warning. 悔い改めたり、あるいは Such and such would happen, the prophecy says. But if 例えば我々がです those, ね、ダラス経由でウェイコに行った for example, if we went 時に予 to 言が出たんですね。 Waco through Dallas, and there was a prophecy coming from God. カセットデッキが盗まれます。 The cassette deck チームは12人がいたんですけど、 will カ be セットデッ stolen, キをね、2人ほど持っていくことがあった。 and two members of the team その2人名指しで scheduled to bring the cassette それで deck. ね、ちょっと考えられないなと思ったんですけど、何かっていうと、結局ね、カセットデッキ持ってったのはその2人なんです。盗まれますって言って言われてるのは、まあ、受けですけどもね、それちょっと変わってるなと思ったんですけど、で、その時に、女の人はね、 And this girl, one of them was a girl, and she prayed continuously. But the boy didn't pray, just まさに言われたらダラスですよ。 a lot. He didn't pray a lot. He prayed for a while and stopped praying. And then 女性は盗まれる。 the boy was stolen, で、この時に robbed 祈 of り the の特別な祝福っていうことも学びましたけどね。 and まさ the に woman 警告に対して対応した方が prayed. 守られ、警 And 告に it 対 was して対応し protected ない and のは her そうでなかったって cassette いう deck か、 was not stolen. だから皆さんなんか警告とかなんか受けた時、 So if you receive a warning, 間違いだったとしてもちゃんと悔い改めて just I recommend you to repent この間も言いま and したけども、 pray about it. As I said イタ earlier, リアに行った時ね、 as we went to Italy, ローマでスリにやられて、 in Rome, there was a prophecy で saying 我々の知ってる we 限り、我 will 々が be スリにやられ pickpocketed たのはイスラエルでやられた in 一 Rome. 緒にいた人たちがいますけど、我々がやられた記録ではですね、ローマで捕らえたのと、ベルクサンで捕らえたのかな、この2箇所だけですけど、そしたらですね、ローマに行くまでに我々はもう乗り込んだんですね、盗まれない。そしたら、ローマに行った時にですね、 When we 女 arrived 性 in は前に Rome, 行っちゃって、男性は私ともう一人に乗ってですね、荷物をいっぱい持ってってね、40で歩いてたら、女子高校生に囲まれちゃったんですね。そして、 we were surrounded by high school girls. そしてまさにもう一人の男性のコーチから大変に捕らえるところがあったんですが、後ろにいるからコーチが助けてくださってね、そしてバーンってやってね、何つってよーって話してですね、一気に決中しちゃったんですね。で、それは予告通りにイタリアのローマでやられて、しかしね、祈りがあったので守られましたね。So it was exactly as was spoken by the prophecy, but because of the prayer we were protected. とともにですね、かなり精
there was a severe prophecy coming from God. A という人、この人、教会出ちゃった人なんですけど、今、地震で死にます。will die because of the で、教会全体 earthquake. と言っても、 He went 死にま out す of け the ど、僕は行かないから、church. みんなで祈り始めたんですね。 So, もちろん、 but the prophecy was that he's going to die. So we began to pray. He was living in Tokyo, but he moved to Kobe. We didn't know that earthquake would happen to Kobe. But we were praying for him, and there was a great Hanshin earthquake, and it was a Nagata area. It was the center of the damage of the earthquake. 夜中に私の妻まであーってこう怖がったんですね。見えるって言うんですね。それは死んだ人の列が見える。大きな災害が起こる。ね、そのことを主は伺ってるんじゃないかということで。And at one night, my wife saw a vision of many people making a line, dead people. それでね、あーと思ってね、これは大丈夫かなと思ってですね、いろいろ死者の名簿を調べたんですが、それにはありませんでした。そしたらね、証が入ってきたんですね。不思議ですね。証だけが入ってきた。これどういう証だったのかっていうとね、There was 非常に厳しい地震でね、ところが特別な prophecy, I mean the testimony came to us. And it was his testimony, and he said in his testimony that I was close to death, but I was protected by God and was able to survive. So when prophecy is prophecy of だから皆さんが否定的な示しとかなんかを感じて恐れを感じたのでどんどん祈ること、ね、もちろんそれが違ったって別に違った場合は何も起こらないからいいですし、それはそうだった場合にはですね、値だからポイントをついた対応になるということをね覚えておいていただきたいと思います。それから第3番目は何かっていうとですね、 And the third prophecy is prophecy of calling. When a prophecy will not be fulfilled about a person's calling, it will not be fulfilled because the prophecy of calling includes the obedience to God. If he obeys to God, it will happen. But if he doesn't follow God, then it doesn't happen. She's been to Israel, and she could speak Hebrew. And there came a prophecy saying that she's going to go to Israel, and she will have a work in Israel. And she had a burden to become a missionary in Israel. So all of us believed that she was going to Israel, but the problem happened.
the door to Israel did not open for a long time. Then she was tried, and one time she came to me and said, I'm going to move to another church which will do the work of Israel. But the Lord told her that she is going to be sent from this church to Israel. And so she left our church saying that I'm going to move to a church which will do the work of Israel. And there was a call from a certain person. But it was on the next day, Pastor Nakamura and Nakajima and Takahashi was going to Israel on the next day. And the work of Israel is going on. So the sister did not go to Israel. She lost her calling. So there was a prophecy saying that she's going to go to Israel and she's going to do great works. And that happened because concerning the prophecy of calling, it includes obedience. And so if a person does not obey God, it will not be fulfilled. And as for the calling, the calling of the church is very important. I committed to if I chose to stay in that church, my calling of overseas mission work and the works of the prophecy did not happen in my life. And we learned that calling has much to do with the church. So when I went to Mabashi Church, I went to Mabashi and I received the calling of charisma. I learned many things from Pastor Arai. But if I stayed there, but if I continued to stay in that church, then I wouldn't have had the calling of the overseas mission work.
の形にでもね、変化を持ってきたと思われます。そうしますとね、教会の歴史というのは重要だ。例えばね、So the calling of the church is very important. 個人の場合ですよね。多く個人に選びを持っている人がたくさんいるんですが、 There are many people who have a burden for the works of the orphanage. 教会がポイントなんです。例えば皆さんね、 But the point is the church. If you stay in this church, there is a calling of orphanage in this church. So you can go to an orphanage. Doors will be opened for the works of the orphanage in this church because we have the calling of orphanage. そしたらヨハネ。Singing in kibbutz and gifts. あれはね、絶対ないと思った。ありえないと思った。 But I thought it was impossible. それを見たときにね、だんだん少しずつうまくなってきたの歌ってますけどね。あれね、この教会だったらそれが現れてきたけど、もしそうじゃなかったらなかったな。例えば一番最初ね、私が言ってた教会とか、ママシュね、出てこなかった。どうして出てきたのかね。教会とメッシュは大きな関係があるということが一つ大きなポイントです。それで、間違えてね、違う教会に行っちゃって、海外選挙のメッシュ失ったとか、賛美のメッシュ何が一つポイントになるかというとですね。 So one of the points here is there's an assumption that we obey God, and God tells us about the calling. So if we don't obey God, the prophecy will not be fulfilled. Even if the prophecy is genuine, those three types of prophecies will not be fulfilled. The prophecy of judgment, and prophecy of warning, and also the prophecy of calling. It has something to do with choice, election. 私にそういう飯があったっていうの飯はあったかもしれないけど、従わないとそういうのは現れてこないということがね、明確に現れてくるということで、どうぞ覚えてください。ですから皆さん、予言をする方としてもね、So those who prophesy, please remember that your calling obedience is included. I'm going to pray. Dear Heavenly Father, thank you.